Szanowni widzowie, wędkarze i nie tylko wędkarze. Uwielbiam łowić na rzekach, rzeczkach i rzeczułkach. Ale zawsze interesuje mnie, dlaczego dana rzeka czy rzeczka tak czy inaczej się nazywa. W tejże chwili jestem nad rzeczką, która zwie się Świdem. Na tak zwany zdrowy rozum jej nazwa wiedzie się od jej krętego, meandrującego charakteru. A tymczasem okazuje się, że jest to nieprawda. Świder swoją nazwę zwie od starosłowiańskiego słowa świd, czyli coś połyskliwego, coś błyszczącego. Mamy stąd w naszym języku w tejże chwili świt, świtanie, poświatę. O oświacie już nie wspominam. I stąd jest nazwa tej rzeki. Jest to połyskliwa, błyskotliwa rzeczka. Największym dopływem świdra jest z kolei Mienia. I tu łatwo jest stosunkowo te nazwy wytłumaczyć. Rzeka, która się mieni, zmienia swą barwę. Takich przykładów różnorakich mamy w naszym języku polskim bardzo wiele. Ja na przykład ubolewam nad tym, że znawcy języka, znawcy, którzy zajmują się tak zwaną etymologią, czyli pochodzeniem, nie są w stanie ustalić, skąd wzięła się nazwa na ukoronowanej polskiej rzeki, czyli Królowej Wisły. Nie wiemy tego. Próbowano, kombinowano, dochodzono, niestety nazwa Wisła nadal pozostaje tajemnicą. Mamy w języku polskim nazwy typowo słowiańskie, jak na przykład Brda, Barycz, Bóbr. Mam tu na myśli oczywiście rzeki, ale mamy też cały szereg nazw, które zapożyczyliśmy. Zapożyczyliśmy od tych, którzy tu byli przed nami. A przed nami byli tu Celtowie, po nich byli Germanowie zwani Gotami. I na przykład każdy z nas doskonale zna nazwę Dunaj. Spływy Dunajcem, Pisacy turystyczni na Dunajcu. A okazuje się, że ta nazwa to wiedzie swój rodowód od słowa Dana. Poniekąd Duna, ciężko mi jest to prawidłowo wymówić, ale oznacza to najzwyczajniej w świecie wodę. I tak jak nazwano Dunaj, to Dunajec jest zdrobniałym, małym Dunajem. Tu mamy analogię z Wisłą, Wisłokiem i Wisłoką. Od tego słowa Dana, Danu wiodą swoje nazwy również takie rzeki jak Dniestr, Dniepr, że o Donie i Dońcu nie wspominam. Z Dońcem ta sama sytuacja, co Dunaj z Dunajcem. Doniec to zdrobniały, mniejszy Don. Więc warto, tutaj zwracam się do kolegów wędkarzy, jak będziemy gdzieś jechali i odkrywali nowe łowiska, zastanowić się przez chwilę, skąd nazwa ich pochodzi. Tak na koniec to zobaczcie, ile mamy sympatycznych nazw rzeczek w naszym kraju. Taki dopływ wieprza, świnka, ptasie rzeki, jak wilga wpadająca do Wisły czy uchodząca do Odry, pliszka. Mamy też rzeki, które swoją nazwę zawdzięczają charakterowi. Tu mam na przykład na myśli Kamienną, która wpada do Wisły. Swoją nazwę wzięła od tego, że płynie po kamiennym dnie. Miała kiedyś szereg przełomów, bo w tejże chwili jest dość mocno podregulowana i obwałowana. Szukajmy, myślmy, poznawajmy nie tylko przyrodę, ale również poniekąd historię. Historię, bo zanim myśmy tu przyszli, byli tu inni przed nami. A te nazwy, o których mówiłem, nazwy rzek, potrafią o tym zaświadczyć.
tu najlepszym tego przykładem jest cała feria rzeczek, które płyną przez Warmię i Mazury, czy ziemię augustowską, sejnieńską, Suwalszczyznę. Tam wyraźnie widać jest ślad mowy bałtyckiej, bałtyjskiej, pruskiej, jaćwieckiej i litewskiej.